Ya, ya como que está quedando. Miren. Está quedando la S. Te vuelves muy bien. Como si fuera huevito. No, eso no te lo puedes comer. Si fuera de... Esperen. Un poquito más de manzana. Le voy a poner pausa aquí. Esperen, chicos. Esperen. Ya como que le va dando la... ¡Oh! Se manchó. ¿Qué ve? Se manchó. Pobre playera bonita. Bueno, entonces les debe de quedar casi por así. Y ya que ya esté así, lo van a revolver con la mano. Sí, miren. Deben de hacer un buen con la mano para que se pueda hacer mucho mejor. Hazle un poquito para atrás, Hazle un poquito para atrás. Peladito, ¿no? Ya después de que vaya quedando mucho así, y ya cuando mi amiga se le acabe, se le pongan todas las manos, voy a hacerlo yo, ya cuando no traigas. Le puse pausa. Baile. No te estoy grabando. Vengan, chicos, vengan. Ya. Chicos, vean. Vean esto, ya casi va quedando. Si es que le falta más maicena o harina, le agregan. Pues es que es lo mismo. Bueno, si ustedes le quieren echar harina o maicena, échenle. Porque es casi lo mismo. Les voy a decir qué continente es. Muy padre. Miren, yo no me ensucié poco. Le van a echar un poco más de eso para que quede un poco mejor. Así se lo deben de echar una gota de eso. Tan siquiera van a revolver con la cuchara o con sus manos, como lo quieran hacer. Nosotros lo hicimos con la cuchara. Para que se revuelva. ¿Qué? No más. Miren, también hicimos el otro día otro slime. Pero ese día no grabamos porque nos fuimos a una pijamada con una amiga y nos dijo que no podíamos llevar teléfonos. Ajá. Entonces no nos los llevamos para que la cargáramos ahorita y les grabáramos el slime de... El otro día lo hicimos con ella, pero de color verde. También hicimos uno azul, no me acuerdo qué color era. No, era azul o morado. Era rosa. Les voy a enseñar. Rosa, amarillo y el azul. Ah, cierto. El rosa todavía lo tenemos, pero ya el amarillo y el otro ya no casi quiere funcionar. Pero el único que funcionó fue el verde porque ese lo hicimos bien. Y el rosa y el azul también. El azul sigue quedando todavía. Sí, azul sí. Lo pusimos en una bolsa de Frozen. Ajá. El otro, el rosa, lo pusimos en uno de Paw Patrol, pero ya no funcionó. Ese se fue muy rápido. Oigan, chicos, esto como que más o menos queda. Miren. Oye, ¿tú quieres agregarle toda la maicena? Sí. A ver, toma. Yo lo voy a revolver. Pero espera. Si ustedes le quieren echar toda la maicena, echen. Pero tengan... Perdón, chicos, por el alboroto, porque... Lo puse en...
Navidad, por favor. Chicos, vean, vengan. Ya quedó. ¡Ah! Uy, chica, espera. Se acabó la pila. Quedó un slime. 1, 2, 3.